Tawang ci apa né? Apa né? Yang dua dah apa? Tawang. Apa? Apa? Motor Jepang. Apa tuh? Apa? Isuzu. Bungut ci kéto aja cang bejak. Kok pelik kan bungut? Kada cilaka bungut cang bejak. Héi, Isuzu mené, né. Wadah yéh di Jawa. Apa? Waduk. Oh, waduknya. Né beténan? Masakan Palembang. Apa dong? Tahu, tahu. Héi, ora. Apa sing bisa ora apa sih? Mana? Orang, orang. Si luar. Motor Jepang, Isuzu. Nih. Oh, wadah yéh Jawa, waduk. Ngendén? Masakan Palembang. Apa? Éh, ini ora. Nah, bohong sing masakan Palembang sing. Apa? Jaja roti Cina. Apa tuh? Bakpao.